Gareth, sy'n rwysio, beth sy'n paratoi nesaf? Dwi wedi cael y prif bach yn sy'n barod hyd o? Dwi wedi cael y prif gwrs, ond y beth sy'n gael ei parcin i bwdin. So yn gyntaf, mae gen i fi rhywbeth bach i gyfer y llwnc. Fi'n siŵr bod eisiau rhywbeth bach gwresog yn o'ch chi nawr. O, dwi iawn, diolch fawr iawn. Yr holl cwestiynau. Beth sy'n hwn nawr? So yna beth sy'n gyda ni yw sinsir, chydig bach o sydd afal a chydig bach o leim. So rhyw pwnsh ffrwythau cynnes. O, ma' hwnna'n neis. Rhywbeth bach i wresogi chi gyd. Lyfli. Reit, nawr te, so mynd i baratoi'r pwdin parcin yma. A dwi'n mynd o'r sosban ar y gwres, a i hwn, dwi'n mynd i chwnegu 8 ounce, sef 200 gram o fenyn. A mae'r menyn yn mynd mewn gyntaf, a mae yna reswm, achos ni'n mynd i wasgu'r menyn dros wilod y sosban. Ga i ofyn eich be ydy Pwdin Parcin? Parcin yw'r gacen sy'n cael ei weini ar noson tan gwyllt. O, reit. Iawn. So mae hwnna jyst yn cael ei wasgaru, a ben hwnna, dwi'n mynd i chwnegu siwgr, so mae eisiau siwgr brown meddal gole, un am y lliw a un am y blas. So mae gyda ni ti ar 8 ounce, sef 200 gram o siwgr brown meddal. A hwnna wedyn, dwi'n mynd i chwnegu triog. So mae eisiau ti ar 4 llon llyfwrdd. A'r ffordd gorau i ryddhau hwn, yw chydig bach o olew ar llwy. Ie. A dwi'n gobeithio, mae fod... Eithaf gludo i'r llwy i gyd. Mae'n eitha lithro o'r llwy. O, ti'n iawn. Achos mae'n gallu bod yn ei bochyn o beth, Mae'n anodd i ryddhau o'r tyn. So mae eisiau 4 o hain. So mae eisiau llwy maint mynydd, so mae eisiau tipyn o siwgr, so mae tipyn o galorien o hwn. Ond maen nhw gyd yn cynhwysio eiraidd braf sy'n cael ei gysylltu gyda amser mae'r flwyddyn, wrth gwrs. A un bach arall. Mae lot hwnna wedi bod sy'n gweld y 4 yn ei fewn i'r gilydd. A does dim eisiau iro'r llwy wedyn rhwng pob rhan o'r rhyddhau'r... Y liw hyfryd, yma. Reit, na ni, so mae hwnna jyst yn mynd i ddod i'r berw, fel y bod yn lleihau a diwhau, a wrth bod y menyn ar gwylod, mae'r siwgr yn mynd i doddi'n gyntaf ar jyst y braster yn mynd i osgoi'r holl beth i losgi. Reit, so na'r cynwysion glib, a bron i fi ngofio, mae eisiau y triog di hefyd, ti'n rhoi gymder i'r holl beth. A dwi'n meddwl bod eisiau tua hanner tin, so dwi wedi paratoi un yn barod, so mae hanner tin wedi mynd. So mae hwnna'n rhoi jyst lliw da iawn. A hefyd... Jyst yn trio cyfri'r caloriau sy'n hwn dy ti, Gareth. Dwi'n meddwl bod bosib cyfri nhw. Dwi'n werth. Tengen mwy o dwy lawr i na di. Caloriau gyfer noson tan gwyllt na dyn. So mae'r cwbl mewn fyna. Reit, so tra mae hwnna jyst yn dod i'r gwres cywir, dwi'n mynd i baratoi'r cynwysion sych. Nawr te, so mewn y ddysgl, dwi'n mynd i chwnegu blawd hunan godi. So mae eisiau ti ar 8 ounce, sef 200 gram. Wrth gwrs mae hwn wedi bod eisiau yn y pecyn, so mae eisiau chwnegu air i fewn o'r beth, wrth i dafod trwy'r hydyll. A gan bod yna gymaint o gynwysion glib, da ni, mae eisiau bach o help, a mae eisiau ti ar y llon llwy bowdwr pobi, ynghyd a llon llwy o space cymysg. So mae eisiau tipyn, so mae eisiau llon llwy mawr, gyda 2 llon llwy wedyn o powdwr sinsir. So fe gallech chi ychwanegu un wedi grisialu, wedi biclo, neu un ffres. A wrth i ychwanegu trwy'r hydyll, mae hwnna jyst yn mynd i gymysgu well i fewn i'r blawd. Wedyn, mae eisiau uwd. So mae yna fwy na i'r uwd, mae yna ddim o brecwast yn y bore. A na gyd wedi'i wneud, rhoi'n y prosesydd bwyd, a'i falu wedyn i greu rhywbeth yn debyg iawn i geirch. So mae hwnna'n mynd mewn, a wrth gwrs mae'n ychwanegu ansawdd a ffeiber. A jyst o'r cyfal at ei gilydd, a dwi'n meddwl bod y cwbl mewn yn nawr, odi, wps. A rhywbeth yn dod allan wedyn. Neu twll bach yn y canol, a mae hwnna'n barod wedyn ar gyfer yr hylif cynnes yma. Reit, so yn y cyfamser, fi'n i baratoi'r papur ar gyfer y tin, so mae wedi cael eiro, a mae maint y tin yn bwysig, sef 10 gyda 4 modfedd ar draws. So jyst i wasgu a'i rychu, a mae tipyn yn hyblyg wedyn ar gyfer i ddisglwyddo a'i wasgu fewn i'r tin. O, na ti, mwynhau'n dip bach da, ynddi we? Does dim eisiau. Yndi. Os fel arfer, mae'n stiff, ynddi we, mae'n anodd iawn, a mae'n ei rhyw doriadau ar yr ochr. Reit, wedyn, mae hwn i gyd yn mewn i'r ddisgyl. A heb i fi'n nghofio 2 wy. So, mae'r wyau wedi cael ei curo ymlaen llaw. So mae hynny'n mewn. So, does dim eisiau cymysgu'r menyn a'r siwgr, os maen nhw tipyn mwy hifennog. Mae'n gymysgedd glib iawn. So, yna pan mae gyda ni'r blawd podi, plawd godi yr holl beth. A llwy fetal sy'n eisiau, fel bod ni'n colli dim o'r air, da ni wedi gasglu yn y ddisgyl yn barod. A ni jyst yn mynd trwy'r effaith marmor yma, gyda gwared y brwsio'n sych i gyd. A mae hwnna bron fod yn barod. Reit.
So mae'n rhywbeth rhwydd iawn. Y peth mwyaf yw gael y cynhwysion at ei gilydd. Reit, mae eisiau crafwr. A mae hwnna'n barod yn gyfer y tin pobi. So fel chi weld, mae'n lib iawn iawn. So mae hwn yn barod wedyn ar wres 160 Celsius, 300 Fahrenheit, 9.4. A wrth gwrs, mae'n jyst yn mynd i lithro i'r 4 cornel. Lliw hyfryd yna hefyd, does? A fel bod e'n wastad ar y wyneb. Reit, so jyst y llien achub yn llaw. A dwi'n meddwl bod eisiau pwdin arall yna ni. Y fwy ni'n bwdin i gael. So mae eisiau rhywbeth i weini gyda'r parcin yma, sef afalau taffi, to yn rhan yn atod o ddathliadau Calan Gaea. So mae'r un sosban dy fi, a'i hwn dwi'n mynd i chwanegu fwy o fenyn. Reit. Mae eisiau 50 gram o fenyn. Wedyn mae eisiau 50 gram, so mae'n rhwydd iawn i ddod i gilydd. So 50 gram o fenyn, siwgr a mwy o triog. Wow. Beth bynnag sy'n ar ôl yn y tin, ie? A rhyw dyn a hanner o triog yn mynd i barod. Ti ar rhyw 2 llon rhywfwrdd o hwnna. So 2, 2 a 2. So mae hwnna'n mynd i garmaleiddio a lleihau i greu saws toffi trwchus melys. Achos da ni'n mynd i greu'r falau taffi yma. So mae hynna'n cael ei plicio a gywared yr hadau yr galon. Mae hynna'n mynd i ddisgyl sy'n addys o gyfer y ffwrn. Ti sleisio hynna fyd o? Ie, so maen nhw tipyn mwy haws o gyfer i gweini. A hefyd maen nhw bach mwy rhwydd ar y danedd. Ie. Bach mwy caredig. Reit, so mae hwnna just yn mynd i'r gwres na'n ychydig bach falle. A mae hwnna'n mynd dros y ffrwythau yma. Yr ofalau, so mae twll bach yn y canol, so mae hwnna'n cael ei lenwi gyda'r pwll taffi. A maen nhw'n mynd yn y ffwrn, to yr un gwres, mwyn creu'r fath o blisgyn crisp ar yr afal. Hyfryd. Ma' nhw. A dyma nhw. Ar Oh, ôl 10 munud. fantastic, lovely. 10 munud, a pa wres dys di? Yr un gwres trwy Yr un 110 gres, yma. So fi'n credu bod ni'n barod i weini. Hyfryd, Reit, gwynia di. dyna weld. So mae gyda ni'r parcin fyna. O, mae'n edrych mas. Mae t-shirt dog. So mae'n mynd i gadw'n dda iawn. Bydden ni'n gweud mewn rhyw bocs neu tin caedig ymlaen i wythnos. A mae'n gwella mewn blas.